Genesis couldn't find a new artist. Marona is going to be the downfall, yeah, Genesis. Downfall ya Genesis. Ke Genesis. Ngibe ba se ope ka ntle ga ona. Maru, gona le positive comment ke yo. Kopa o bala positive comment ya. At God's favorite are hands off Marona. Welcome back wena Jen. Jeze matla ka lotse batho ba rata ngola dilonyana tse sa making sense. Tswela o bale ke batla go tloga ba re. Ai Marona mane tlogele ha ina bothata wa batla go iwarisa ka dilo ke bona. Welcome back to Genesis. Jezabel. Nkere wa bona. O fete ka banna ba botlhe. Sa tlogele sepe. Wow. Tsa. Ke ra bona go go bolella gore o tlogele dilo tse. Ba tlogele ba bue nana. Rona se salantle be re upstairs, downstairs, mo double story o tloragelang yona. Di spectator ke re dia bua ya rasa mare bolo yona ya ragiwa game tswela pele ska ba raka bona man batho bana le dipelo tse di masho Bana ba baloi di rabishetse. Ya. Na ke batla go ba bolella life. Bana ba baloi. Onang body rabishe ke lona le type o tla le type le tsa le re chuchu. O sala ngwana wa ka orchestra le ka se mo touching. Ke sta ngwana. And then? Oh, usangenela nje. Una uyaqeda manje. Sofica emotweni. Ngibona kungcono ukuthi ngene ngizokwazi ukuhalalisela ngokuphumelela kwakho. So uzongichomela ngoba nakhindi ukusebuya ngami. Nawo bezoba ningakhule inkinga ngokwedlulela kwa. Ubesayinwe yimina. Uchaza ukuthini? Ukuthola uMaruna wenza ukuthi inkinga kube into nje ubale ngasho lo. Ngempela? Ngempela. Wow. Hey! Ntwana yami. Mfana ka baba. Konke kini. Singaza ngawe mfana wami. Ngesilinde wena yini uthatha isikhathi eside kangaka? Wow. Ma. All right? Oh, yes. I'm good. Enjoy. Umuntu esaza noqotho. Mara no. Abona zonke le inkinga lezi ngiyazi ukuthi uzokwazi ukuyixazulula. Ngoma nje mawubheke la umkhumelo wakho ngakhona. It always works for me. Enjoy.